Din ku kula din ku kula shɛm bala maa home match yɛltɔɣa so home match maa wula n-nyɛ a play position ka a nya. Hali sɔŋ ni bɛ yɛn face me ka bɛ face maa so the one energy maa dundɔŋ extra ansa ne bo, so that be the thing. Okay, out of competition album, what I am promising the number one. I'm promising a great album. Ne a great album ma ka ti di ŋɔna dini, but dem kpɔla ti di ŋɔna n cha ti ba yaɣa kpe kuligu ni ansa vibe o dem ba mi yaɣa kuliga cha ti kpe tiŋkara puuni dini che din diga ya great album ma, and this is not a mouth ansa vibe kan nangbani kan ku nangba. I know the kind of work I put together. That's why I'm saying this. So watch out for this album. Okay, what about show? Show. Next year, I'm gonna show the March, I'm gonna show Box Arena. March. I'm gonna show young November. Yeah. Okay, it's about number one, Israel Mbalaba. So we are really grateful for that.